Youth Explore TV na pangthokpa Oneness Filmgi interaction video da Maya Choudhury na asumna paudam ama pirakli ado miyam taminashi. Oneness Aina kumda ba film ay yingde. oneness Aina kumda ba film ay yingde. Viral video sige matangda producer Priyanka na thamoy shok na paudam kya tamlakli matusum miyam taminashi. mayamna soina khangbiramani ekhoigi hojik next month premiere tawnaba honazariba film ekhoigi oneness ki interview dagi mayamna tabada nungytaba aduragi di khatang sokpa mayamna fazadabani haina sudum lawba ekhoigi wahi khara mayamda yaukhre ekhoigi crew gi makai de team member gi chekchil hodaba wahi haiba tare ko mioi bhai base ekhoi asoiba adum yawi soiroi haibase yade adumain tawraga soigiba yaukhre adu aigi maikaidagi aina oina mayamda haizari viral chatkriba mayamna uriba clip se ai isamaki aigi film haitarene aina 2020 dagi hotna zaraga handak khaktang final stage fo yauraga post production loiraga films gi final stage yauraga aigi manglan do haitare ko mangphang naramdai November mangphang naramdai sida sumaya tawbase as a team oina su adudagi di aigi isana hona zarakpa aigi di kai haine mahei haigadra yam kuina si films mu oina bo narakpa da wazarakpa akoi social resistance mayam lay adudagi taboo topic nina ko mayam adum bado mayam lay hoi mayam na kaino sawhiriba adudagi di hairiba mayam understand loi tawe aduna su react tawroi haina kal ai react tawbasu na chade adu just mayam da ina request tawjuning base film hai base cinema hai base collaborative medium ne na mayam film am oina bona pa team member mayam am yawi ko mi mayam yawi ai sage effort tagi horaga sel mayam changi film je censor board na ju kemta thingba bibidana ayaba bibire ko ekoi manipur film forum na ju film je yenga kanda harau rauna kemta thingbam ta leitana pabung sur jakanta na yam phasna haibire aduga approve tawbire aise release tawrage na finally matam lepe ko November 24 je aise mi yam deise thib ai dasing na mayam da ai gi nuksirba team na haitare ko we are under productions ki team da yobir be gi team member khaktang understand tawani sigi film se oina bo honar pakanda matam kyam changi ai beze aduna handaki ai film premiere tawni tawise ai ga handaki within this month thing na mi myam na loi khangani kanam ta leite ba ai gi backing da hai tare ne ko imung manung su leite first of all ai ri chena tana kanam ta dum be gi backing da leite adum mi su leite adu ai je ai gi hanagi up close tawba matam du gi myam na sum lana ugi ba gi ko adu matam de gi dum maram leite na ai su dum nuksi bite ba gi type ta su dum tawbani adu ai dum strong hoina ai dum face tawi ko myam adu da ai di film si da sel mayam changre effort mayam changre adu ni aina representation am tangle already koi queer community gi haina film je tawre finally loiraga haidi aina chingnaramba mayam da film forum na so approve tawi ba adu lagi di harau na adu di has kuina honna jara pa je mai ya le ko ai khoi je premiere to wa phang dure kaina khale adu mayam adu main taw jabani adu hoi artist am ke mi je soi da bangam ba kanam ta lei banate soi khre adu akhoi ju khangjai adu na aina defend tawba nate ko ai defend su taw taw je de akhoi ge side tagi lande haibadu ma de ai zero edu erga su just a month away haigadra film jing aisal akan ithan da khotna jabani na kanam ta ju leite ai de kana da hairu ne ko ai de mayam na nungsi biraga mayam na la aga ying biga da film ji matam ji da ai gi naina pamje di target chahi ahum mari khotna jarak ba jibu loyadra ne khanba gi chingna da bra leibra haibadu di leitaba nate ba ko ho aina mayam gi khut pairaga chingaga film yengu law haiba ngambadi adu gi ai gi tik nate artist amu oina thaseng na film pamjeruba moina thamoi sengna ri tawjai ai ga work to minariba mi mayam da su dum hangbiu ko manipur gi miyam punamak ta ina appeal tawjabasi film haibasi mi ama khaktang na sem banate wari ama sagalakpagi idea ama form torokpadagi ko oina ba khotnarakpa post production loiraga release tawba ba se amna sangba process ni mi mayam ama involve tawi effort mayam ama changi sale mayam ama changi matam mayam ama changi aduna atopa entire team gi effort ki su khanbiu yingbiu adutang hairaga ai